Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di fu dri pisi fu a proyekti di wi e kari glasvezel fu Telesur na ini Nickerie bigin. A glasvezel sa mu teki presi fu a kopro waya di un sabi di e tyari internet. Di fu 7 fu oktober di psa de, a ben de so fara tak' a di fu dri pisi fu a proyekti disi bigin na ini Paradise, Nickerie. Fu di Granlanti abi wan bigi anu ini Telesur, dan den gi primisi fu pusu moni poti ini a proyekti disi, so meki a kondre kan abi moro bun te wi e taki internet tori. Den man di de ini a top fu Granlanti kon na wan èn teki a besroiti fu poti a gronreti fu den buskondresma so hesi leki a kan a tapu talmenti fu wi assemblee. A no sa teki wan mun, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, dan a pisi tori disi sa don a tapu tafra na bigioso fu kondre. 10 oktober na abra heri grontapu a dei fu yeye gosontu. A dei disi abi a marki fu tyari kon pikinso moro ondro libisma ai a sabi taki yeye gosontu prenspari tumsi. A orga di e kari ensrefi Pratesh Mentale Zorg na ini Nickerie e yepi den sma drape nanga den sortu tori disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi kari tu fu memre a dei disi makandra nanga a orga disi na ini Nickerie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.